hati ba keadaannya ba tarimo dan ko jo bicarun mana dari ambong Secara wadai nak bakato bayu bajalan memolah antara ujo baleonan basam. Menyembah antara jangku melainkan kapai tampe batanyo kapulang bakeh baberito bukan nyambo cece karena kagen yang karena kai serong lompatan di galanggang tarado baranderiangku dia teh hanginan berasa di bawah hujanan bapuhun di siko katonan bapangka apo pelulah nan di pangka katun di ambo kiniko dia teh pun tiang nan manta ujang menikam manuanyo pasambahan angkus tan ciniago antara tabua kata ngarape taserak bakeh nan rami itu buat tepeknya kepada baranderi ambo bako di ambo kini ko nak menurut secara wadai nak bakato bayu bajalan memolah antara ujo baleonan basamu sipek kajawak nan ambo jepik kerapanangku. Tinggi batang lamu karareh bakilok jalan bakih lalu sari rantiang lamu kainggo mencari izin dinan tubuh mencari mempakai dinan berampia buah bari baleonan basamu sapantun hadis Melayu bajalan mangko batolan bakato mangko bayu bana disabui mangko nyedapi gayuang bayir yang mencoba labih tukang batiru balukisan balimbago pateh gadang tempe baranti rumah gadang tempe bamalam nantu tempe batanyo sama gadang kawan bayu lah dapi izin dinan tu alah dapi mempakai di baleonan basamu apo pula buah bari baleonan basamu ambo julah nan kamu mengembalikan kepada angku Sultan Ciniago dia teh hanginan barasa di bawah hujanan bapuhun di sinan katonan bapangka apo pelolah nan menjadi pangka kato di angku caku badaga badia distindiah ciku di dalam padi jambi tania di angku nak menyedih tando alamai kupeti dari yang badar yang bunyi jalo kanai lanak sebada balang dari yang badar yang bunyinya carano alamai sidih di pinang nan keratang sirih badar yang pinang tau tiang padi serpun jo jarami angku tatiangkan malahnya kami carno banyak renwali buatan tukang di patani kiriman rajo dari ruhum bau kia baka cino bakilek baparamato paramato banyak dan elo intan jebu di bagendiangan amehnya ameh bahasa dua bukan tu ameh masuk ini ameh masuk dahulunya pihak keperodan sirihnya sirih udang setampang hari sirih temalan kuku balam gagangnya batang putih buahnya intan dengan podi mulu ditanam sirajo Aceh tampang dan datang dari lawi kini ditanam di studi laman tiuk naik tiuk digatia pergi jo patang dia biak sekiro kapal gunung pihak keperodan sadahnya kulit langkitang kadang-kadang kulit pensi di penggang mata di kipih jambai-jambai disiram jepeti santan putih serupu banak balam jika pandai membeli sadah dipalik kajari manih dipisa kajari tengah sapalik jatuh ke siriahnya jika dia makan siriah nantun sari dan naik ke paraman kalik dan tinggal di rakuangan pihak keperodan pinang batuntak nama tuntun bak dasen di balah dua bak bawang di balah empik patangnya lingga yuran setahun tupai memanjiklah tua mengkoka turun tibo di bawah menjadi ambun banamu suri pihak kepadoran timbakau lu bayang selido di sampai salih sadangkan nyo indak do sana bahkan indak boleh pihak kepadoran gambianyo kababarito nan kami dangam buatan putih sari lama galih na orang peo kumbuh tukaran ringgit di rupiah lazim pembeli jo penjual tanam siriah tanamlah pinang tumbuh karkok di hilaman cabiak siriah gatoklah pinang isok lah rokok peminan tangan cara no minta dipalegakan kaliko na menjadi bananan katangadangku mangku Sultan Ciniago sepanjang bananan ke tengah diangku ku ridang ngalah banyak bunyi ku dipandang alar carupo jalan pasar na batampuh katu na bananan basabui banyak tu kini tunan bak pituah angku juo anak ketitiran jantan tabang marok ketiatuk lai siri angku kami makan sayang seketik cara palak pelampuk gua menitah angku
Ku tak panjang kampuang. Sampai kan. Sambah jo salam di puhanan karibak nangku rila je maaf juga banyak. Selalu ado deta pun banyak tabu di balah harang paladang balah di mano dikampokan. Datua ado sultan pun banyak ragulah mato dek memandang kamano sambah ditibukan. Ayo ke tutup panjangnya. Jadi. Mau tutup panjang? Kan. Cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan adai Allah tabatuintan kawawah tak kasiak bulan. Sarak taujudullah katih tambun jantan sadundun adai ju ugamu adai lazim sarak kawi undang menuri di belakang. Alhamdulillah. Hari Jumaat kapatang selesailah akad nikah antara Saiful Bahri Samun Novani Astri Wahyuni sesudah Jumaat. Bakabe arek jo kait nikah babua mati jo jak kabua babua sentak jo bagian katangga raso tak mungkin antah ko Allah menggarakkan. Kalau ado tapuang jo sadah ambiak sakalik siriah pinang ko ado asuang jo pitanah jadikan parake kasih sayang. Laki pituang kujuo karena pulai bapangke naik meninggikan ruih dengan buku manus pangke turun meninggalkan adek jepusako. Manan pulai bapangke naik barueh bakata panjang badaun batara mudo badahan babuah labe babungo badaun rimbun. Manan manusia bapangke turun meninggalkan adek jepusako meninggalkan cupak jo gantang meninggalkan barih jo balabe. Nan bak pitua dinan tuo babunyi undang urang nan cadia. Ayah katiak dusun nang tigo tabek gadang ayah kabanda kaciak bapak memberi namo gadang mamak memberi gala. Kini bagala Sultan Pangeran. Buat melenggang ke sawah liye. Buangkan ayah taruh kangarai ulu nandari kampung Amalau. Kalau ado sudi jesiasi Asia ko gara malapulai Sultan Pangeran galau lihat. Sultan Pangeran kulah na minta dimbawakan di labuah nang golong dilewakan di pasanan rami gala dimbawa gari. Maliek lurih bertujuan memandang adai baju kalo kok lurih makanan tiliak balabeh makanan cubo. Kato bana manan liek bungkak gano mana nasah hukum adia manan bandiang banamu japuik jo anta basambia arak jo iriang. Arak iriang sepanjang labuah domba-dombai sepanjang bungo aguang talempong menjadi bungo salah tuih badia pusako pangulu di nagari. Dalam adai berdek pulau masuk kampung keluar kampung mahlah tibo kami di siko. Lah diliakan labuanan panjang jalan rayo titian batu labuah gadang cindai bajelo jauh basarang dakek juo lah ditingkik janjang di bawah ditapiak bandua dateh duduk bersama tengah rumah. Bulu aja wek je nenek mama di hadapan ibu dengan bapos cukui jipa dengan bisan nan bakuduang bakaratan nan basapiah babalahan. Nak salangkok ganoknya lah satu alik nan lah hadir dateh tengah rumah nangkong. Yaitu mantakan si marapulai. Nak kami turunkan baban tajujuang padolah badan di sesonyo. Banamu pitaruah jo umanah. Salorong kapado marapulai nan bagala Sultan Pangeran li pandang ilah de angku duduk berdua jo nak daro. Nan bak parmato jo pangarang soroman cincin pulang kajari. Surang ikan surang kulari samo tapuke kaduonyo surang bulan surang matuari samo caredek kaduonyo. Adok kadiri marapulai umuan alun sa tahun jaguang darah pun alun sa tampuak pinang nan bak manakiak nero pinang antah barai antah tido nan bak alu patah patigo musim pabilo kabatarua nyatu ibarai fari salibu awak tumbuh musim talampau rangkiang tinggi nan dicinto tampan kajadi luluak sajo gilo menyelo-nyelo batang. Nyampang ko tumbuh tengah rumah kajadi adai bijo bayak katungke pamanih jalan kakarih pamagadai. Kalau elok tangannya kurang dibok kamanu kuat sing boleh panjang dibok kamangari. Kalau elok retak lidahnya kusui dibok menyalasai karuah dibok mempajaniah. Minut di sagalo mamak rang disiko yo diganggam di tapak tangan di leng adai ju pusako nan bak pituang kujuo karena putih kapeh dapet diliek putih hati bakadaan kadaannya batarimo dan ku jo bicarun mana dari yang bohong kuah. Sakit kira ongku.